Haino hai Topon Mojumdar mungwi khoroksa borokni bike mechanic phalnogo samung khlai tongmani jorao achomsa horjlai basamani koktwma patimung Udaipur DM tangnok ganao. Paithago fire service ni adongrok thangwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tang salo bike mechanic ni nokphang Topon Mojumdar no bike malkhung thik khlainani bagwi rwui kwlangmani Ronbir Mojumdar mungwi khoroksa borok. Abo hai jorao no achomsa short circuit wngwi horjlai basamani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yago phaikha horjlai. দিছিলাম কাটারে ঠিক করানোর লেগা মেকানিক্সের কাছে। তো এখন আমি করতে দেখি যে বাইকের অবস্থা। মানে, তুমি বাইক দিয়ে গেছিলা গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কি বাইক ছিল এটা? এনফিল্ড। কত নম্বর? নাম্বার TR03G 8750। কি সাইকেল ছিল এটা? এনফিল্ড সাইকেল না? কি নাম আপনার? ক্লাসিক। রণবীর কর্মকার। কটার সময় দিয়ে গেছিলেন? 11:30টা। কি দেখলেন এখন আয়া? এখন এসে দেখি বাইক তো পড়ে আছে। এই কি মনে হইতাছে এই ঘটনাটা? ঘটনাটা তো এখন তো আমি বুঝছি না, আমি তো এখন হতভম্ব। বাইক ঠিক করতে আয়া দেখেন আপনার বাইক মানে আগুনে পুড়ে গেছে। বাইক ঠিক করতে দিছিলাম, হঠাৎ করে মানুষের আওয়াজ শুনে আমি নিচে চাই দেখি যে বাইকের মধ্যে আগুন। তারা বাইক ঠিক করা অবস্থায় কি করছে আমি বুঝতে পারি না এখন। তো প্রায় 1:45টার দিকে। কি হয়েছিল ঘটনাটা? এটা কইছে আর কি, বাইকের মধ্যে একটা আগুন লাগছে। আপনারা কি দেখলেন? আইয়া দেখছি আমরা বাইকের মধ্যে আগুন লাগছে ঠিক হয়, কিন্তু আমরা আগুন পাইছি না, পাবলিকে আগুনটা লিবাই লেছে। তো কোন জায়গাতে ঘটনাটা এটা? এটা হলো উদয়পুর ডিএম অফিসের নিচে। ডিএম অফিসের নিচে না? ডিএম অফিসের নিচে। কি বাইক ছিল এরকম জানা গেছে? এটা হলো এনফিল্ড মনে হয়। Royal Enfield. Royal Enfield না? রয়্যাল। বাইকটা কি সম্পূর্ণ পুড়ে গেছে না? হ্যাঁ, মোটামুটি 50% উপরে গেছে। Abo hai kheno horjlai basamani nugwi Topon Mojumdar hor bwtharnani thangwi bini yago hor khamani koktwma bo kasui phaikha. Paithago Topon Mojumdar no twlangjakha Gomoti Hangkhor sakha nogo. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.